Tapi mari hamu amanami inanami salhutna nani halongan di bagasan Yesus Kristus topik sadarion taringut tu padidion nabadia tu poso-poso mangihut tu bukede HKBP ima bukede nomor 146 ayat 1 ayat 6 boharu pangatusion ni teologi bukede HKBP taringut tu padidio poso-poso songono ma tersurat di sini ayat sada o Jesus naing terdidi do poso-poso on se Roma mangaligi huhut majalo on. Jadi adok sada pajuwon ima tu Jesus alani dok o Jesus ulaonna naing terdidi isina naing terdidi takas do dok poso-poso. Jadi sada jojo tu Tuhan Yesus madok o Jesus naing terdidi do poso-poso on. Jala pangidoan se Roma ho mangaligi huhut majalo on. Jadi dung jino buarni Yesus pinabua ulau ni iman yang terdiri do poso-poso on adong mapangiduat temandok ale Tuhan Yesus Roma ho mangaligi mamereng marnida poso-poso on jala jaloma ima di ayat sada napadua hon ayat 2 dibuan natorasna nasida betuson ainain pasahatonna tuhodak danakon. Jadi takas do didok isina pasahaton ima natorasna dibuan natorasna nasida bituson. Jadi dang na asing mabuan buasa ikon natoras mabuan ala debatado mangaleho danaki marhiti natorasnai seorang tu portibion ala ni ido ikon natorasido nang namabuan na pasahat tu dana itu Kristus ala pedidioni didok ainang pasahaton na tuhoda danakon. Jadi ayat sada dung tajau Kristusi dung ro ibana mangaligi huhut majalo dungi Roma natoras nama buat danakon jala pasahaton nama danakon tu Yesus. Jadi pedidion nabadiai ima pasahat tu danak tu Yesus. Nah salelengon narong pangatusio madok jala somal binege ngadialak begwarna ni naduk terdidi ape tangarong na mangalap guar kita di pedidion nebadiai justru pasahat to dana itu Kristus. Jadi gabi songon hira naik pasahat sada pilihan alanung ngadilehon itu kita nuaing di pedidion ni iku pasahatot tai tu Kristus buasa pola iku pasahatot ta ayat tulu didok ay di bagasa dosa do tubuh sude isara ni upuna nang natoras nabi. Jadi dangadong halak na sumerdosa sian hatu tubut tapi nunga merdosa hita ido ubay narido di Pesalmen 51 ayat pitu di bagasan hazahatu doau tubuh jala di bagasan dosa di jakko dai nangau. Jadi sian hatu tubut tapi nga merdosa hita alani di padidion dabadi iko pasahaton namai tu Kristus. Ayat 4 didok alai o Tuhan Yesus silehotuai mudar mudo na durus manesa dosai. Jadi alanunga durus mudar ni Kristus lau manesa dosata hape hita tubuh ngatong di bagasa dosa alani ido dibuat naturas nama dana itu Kristus ala Kristus do nama nubus marhite na durus mudarna. Jala ido alasan di ayat 5 didok ima ubay binua dak dana kotuson mangido haluaon di padidionon alani isian si hayate hotta sian poso-poso dope nunga tibu dibuat danaki asa sahat tu ibana haluaon marhite padidion imanang durus mudar ni Kristus laho manesa dosai. Jala ayat perpudi ayat onom didok asiroham o Tuhan di akau sude tubuhku hangoluan surat tom masudi dung terdidi hita adong mapangiduata asi maroham Tuhan surat tomatu buku hanguluan sudi. Jadi asini rohani Tuhani do pangido otta asatung asi rohani Tuhani di surat ton saluh nahita akan terdidi di bagasa Kristus asa di surat ton guarta tubuhku hanguluani alani akan manginang padidion nabadia tu poso-poso daftar sirang isian natorasna alani imolo adong dak danak poso-poso hape danguro natorasna membuat dan ho terdidi dan terpaksa kita ikon opung na manak perhalado mabuan alai tapai mama ibana magudang jala terdidi magudang maibana
ala imana mabuan dirina lahu tu padidion na badiai. Jadi padidion na badia tu poso-poso unang tasirang isian naturasna ala ditikki majalo padidion ipe takas do disukut tu naturasnai na ulu do hamu mengajari anak komunaun asa diboto hatani debata. Jadi dak tu nasing disukut tu naturasna do ala ni akan manginang molo padidio tu poso-poso naturasna mabuan mulu dangulo naturasna manang na arungak ka masalah na asing di pai mama di padidion na magodang tapi madihamu amanami inanami saluhutna.